Hanno dato in gestione la loro parte, diciamo così.